Yvonne mei Jacobien. En Foke mei Frida. Foar de karre is Jildau mei Rein en Oda. En dat is Gea. Reina. Sanne. Kom maar. Goed zo, kom maar. Braaf. Dit binne Welmoed en Wietske. En Wimmy. Yvonne. Hey. Hey. En Senna. Hjoed foar it earst by de Memfert. By Gea. Dus dy moat even wenne. En dit is Willem. Hey Willem. En dit is Wietse. Wietse is hjoed ek foar it earst by Jillofert. Hey wûnder. Is my dat bite. En dêr is Tycho. But this is the first day they are without their moms. Tjerk en Tyarein. Sjors, Tekla en Tewaldine. Ja, goes better and better. Goed zo. Tjerkje. Yeah. Finally can pet her. En Vera. Goed zo. Bjarni. Hey. Johnny. Jildau. Vindt het wel oké. En Gea. En Ginny. En Rinske. En Joep. Hey Joep. Oh. Jelle. Oda. En Hester. Hoi. En Geertsje.